Just for a minute, ndikufuna titati tichokeko ku nkhani zokhuzana ndi anzathu amene akuzunzika makamaka ndi zakujonoku tikambeko nkhani zokhuzana ndaikuti ndi Kapondamgaga. Guys, after kumanga munthu uja ndizoona kuti Hrdc yabwera kudzanena kuti bwanjino mwamumanga iyeyo simmayenera mumumange iyayi mukuthamangitsa zinthu akuboma vuto lanu ndi chani kumakamba zoti inu mufuna samangidwe munthuyo ngati akuona kuti mwina mwakuphwanya malamulo akuti iyayi ifeyo tikungofuna basi zinthu zochilungamo chiziyenda chiziyi chisaone nkhope zambiri zomwe akuyankhulatu a Hrdc amenewa nakuzani kale samandiwaza ya magayi simandiwaza zochitika zanu komabe anyways tifotokoze nkhani yawoyo akuti bwanji kodi amene wawa. Nderu dzulo tinali pano kukamba nkhani zonena kuti apolisi amangatu bambo wina yemwe dzina lake ndi Prince Kapondamgaga. Iyeyu anali chief of staff mu nthawi yachakwera ndithu ndi amene amayang'anira ndi kuti state house yonse tinafotokoza dzulo ndi zoti mkulu ameneyo atamanga apolisi anena kuti mulandu wake aufotokozabe sakufotokoza pakanali pano koma dzulo timapereka ndi kuti background yake kunena kuti ndujasa kuti anapita ku meeting ndi kuti ya pension fund ija kokapangana ongwirizano kuti agulitseno ndi kuti agule Amaryllis hotel ndi ndalama za anthu opuma kuti iye amakangodya basi kumene kusamayankhula koso zina chilichonse. Guys, we talked about this yesterday tinafotokoza zimenezo eti now lero a Hrdc abwera akukamba zinthu zosiyana kwambiri ndi zimene ife timayembekezera. Akunena kuti iwowa aona zonena kuti boma lamanga ndi kuti Prince Kapondamgaga ndipo zomwe boma lapanga ndi zonena kuti apolisi akulakwitsa mwa njira ina yake akuti akuthamangitsa kumanga mkulu ameneyu ndipo akuti amanga pa milandu yonena kuti pension fund Amaryllis hotel inagulidwa ndi ndalama ndi kuti za malawo mwaidziwa nkhani imene cheti akuti mukafukufuku amene amachita baba malonda amapanga uja ndi amene wapangisa zoona Prince Kapondamgaga amangidwe ndipo zimene zizi ndi zolakwika fwa chonena kuti samayenera ammange pano pa aboma samayenera ammange pano amene adikirire zonena kuti ripoti lija litulutsidwe kaye awawa a public account committee atulutse kaye ripoti akatero ndi kuti zotsatira za mu ripoti imenemo ndi zazizipangisa zoona kuti anthu adzimangidwa ndi uyuyu Kapondamgagayo ndi zoona kuti wamangidwa pamene ripoti silinatulutsidwe ndi kuti mukupanga chani pamene papa ndi bwanji mukuthamangitsa zinthu bwanji osadekha kaye komanso apopo kodi pamene papa ngati mukumanga ndi muzimanga wina aliyense osayang'ananso nkhope kuti kapena uyu ngwazi pane chanji kapena ngwazi pane chanji bwanji mukungofuna kumanga Kapondamgaga yekha kuyiwalano anthu ena aku DPP amene zikuakhudza fwa chinthucho ndi zoona kuti DPP so zikuakhudza of course aku DPP zikuakhudza zikukhudzani sizoti mungakane munagula chinthu chindinu kusaina china chilichonse ndi zikukhudzani ndakunena kuti aliyense amangidwe posaona nkhope osangothamangira Kapondamgaga ngakhale athamangisa zinthu zikumuthamangira kumanga amene iyoyo akunena choncho a Hrdc iwe wazitenga kuti chikalata chimene muchiona pa screen panopo chimene chocho ndichionena kuti it's about 14 to 15 paragraphs maparagrafu omakwana 14 kumakafika somwina 15 akukamba nkhani zimenezo ndipo mmene momo akuti aperekatu ma provision kapena ndingoti ma directives zimene akufuna kuchokera kuboma kuti tisati ma directive komano ma demand zimene akufuna boma lichite akuti yayi ripoti litulutsidwe musamange poyang'ana nkhope zonse tachula zija zili mmene momo anyways koma chomwe tikufuna kunena apa ndichoti chani kodi iwowa a Hrdc amaiko Kaiyatsa ndi azinzawo akukamba zoona Prince Kapondamgaga wamangidwa pa nkhani za pension fund kugulidwa kwa Amaryllis hotel komano ife tikudabwa zoona kuti kodi apolisi anayiphedula kapena mwina ayiphedula nthawi inake ndi kugona tumaziwa paja ukati watopaso koma dzulo I was awake pakana kumafika chama 10 choncho kupanga check panaibe information yense imene achoka ku polisi kuona kuti kodi milandu yake ndi yotani ndi ndikudabwa kapena mwina komano awawa akuona kuti amanga pa milandu yonena kuti za Amaryllis hotel apolisi sanafotokoze milandu inuyo ndi kuti kodi a Hrdc mukuzitenga kuti zimene zizi komanso mukanena zonena kuti asamange musamange mufuna anthu ngati ali akuganizira kuti ndiolakwa ndi asamangidwe pokha ripoti litulutsidwe ripoti litulutsidwa koma ifeyo tikunena kuti kaya litulutsidwa iwe ulikale mu unyolo ukhale wapita kaya iwe ukhala ndiona kuti likatulutsidwa kena kononezi ukavekedwe zibangiri that's okay koma ifeyo tilibe ino zonena kuti tizikhala pasi pano komano musamange kaye tayimitsani kayeni
pokhapokha ndi kuti report lituluke iyayi lipotilo ndi report chabe komano zinthuzo zinachitika kale anthu anachita kale ndi what will stop them from being arrested when they have already committed a crime okay they have already broken the law aphwanya lamulo kale ndi mukufuna nozonena kuti yayi apokhapokha report lituluke lofotokoza zonena kuti no lamulo lokoda analiphwanya motani ndipo zinakhala motani kenako amangidwa inu koti kandi limene limakanena zoti iye fotokoza anapo anaphwanya bwanji lamulo koma report ikatuluka tubwera kwa ife wa malawi cholingo chono tione zonse bwinobwino wina aliyense ayanikidwe pambalambanda aoneke pamenepo ndekayo yakuti apa lero li pankhani zimenezonso kaya ndi zonota kuti apa mawa kaya kuti apa report likatuluka after 2 weeks kaya lisanatuluke ife tikunena kuti no lamulo ligwire ntchito ndengati Kapondamgaga nkhani zake zili zimenezi I'm not so sure for apolisi sanafotokoze koma ngati zili zimenezi achala disi akunenazi ndi ife tikunena zonoti pasakhale zonoti tamasulani kaya Kapondamgagawo chifukwa chonena kuti no iwo report isanatuluke mwamange report likatuluka zimenezo ayi aliyense amangidwe amene akunenera Hrdc akufuna kunena kuti zinthu zichitike pambalambanda aliyense amangidwe amene zikonkhudza nkhanizi ndeka yakumanga report litatuluka kapena lisanatuluke koma iweyo ndekuruva uvekedwe zibangiri and ukayankhe and what we expect so sad kunena kuti tikapita pa court paja anthu aja ndizonoti mama sulo koma ifeyo chimene timayembekezera ntonoti anthu ajawo osamachedwachedwa asonawo chihamala chizikhomedwa ndi kuti ajaji kho takutani takugamula kuti ukakhale kundende iweyo kandi zaka 15 osachedwaso wautali azipita nawo chani kubaula koma tizikamva zimabero anyways iwowotu tikukamba pano konena kuti no apolisi sanatiuzebe ife kapena mwina atonde ndikachiteso kufukulaso apolisi sanatiuzebe zonoti no Kapondamgaga wamangidwa pa nkhani zotani koma ngati Hrdc akuyikamba kunena kuti ndi za pension fund mwina ndi zimenezo so we will see ndi nthawi tiona komano nkhani tu ndimene yakuti kumanga kukusamaone nkhope komanso mukuthamanga kwambiri kwa amanga bwanji munenera odikira kaya osamanga kaya Kapondamgagawa muthamangitsa kwambiri akuboma inu simuyigwira bwino ntchito apolisi ntchito yawo sikuchita kuti atulutse report ndi pa break account committee apolisi ntchito yawo ndi kumanga apa break account committee ngati angafuna apolisi akagwira ntchito yomanga apolisi akamanga apolisi wonso ngati angachite kafukufuku alternate mbali inayi kumapanga okhaso kafukufuku nkukapeza zonena kuti apezapo zina zake ndi akufuna kumanga akhoza kumanga foyo anapasidwa mphamvu zonoti akhoza kumanga chabe kungonena kuti apolisi wode amange wina aliyense chifukwa akuliso mbava zina zake ku DPP ku zimene zikukhudzidwa nawo ndi nkhani imene jayi ndipo wina aliyense atapidwe tikukamba zonena kuti amenewo ndi osokonezawo wina aliyense atapidwe amene zikunkhudza nkhani zimene zijazi osamasewera ndi ndalama za Malawi basi no ndekuti pena pese muzionapo mwayi wokuba amangidwe amenewo ndipo notu akayankhe osangoti kuyankha kokha komanso abwezi zimene anadyazo fo anthu amene wawo ndiuona ngati anadyapo ndalama pamene papa kugula cha Amaryllis hotel chija ndekuti notino amadyaponso ndalama zina zake penepo ti iye aitaonjezera mpone mwe mwakuti anazikhotetsera kwina kwake panenda za chinyengo zina zake mfake tokuti pakafukufuku akuchitika anthu amenewo abwezeso ndalamazo tisamangokhala zomangana kumanga kubweza ndalama akabweza ndalama nthawi yomweyo atengedwenso ndekuti yani ku court tsopano osangoti amangi kuti amanga lagamula basi nenkuwasiyano akapita akaseve kundende ayi akamapita kundende atabweza soka ndalamazo kaifane ndalamazo ife zimene tuzifuna chilango chakazilandire because they have offended the law apanga something which is wrong ndekuti no mbali inayi ndalama zathu zonso zibwezedwa cholinga chonoti dziko lidzipita patsogolo akamperempere amenewa tizithana nawo anyways nkhani ndi imeneyo mukuiona bwanji kuti Hrdc akumvekerani bwanji kuti fena zandivekera ngati akubwera funa muyikire kumbuyo uyu komanso ndekuti akuzozoti tikamuyikira kumbuyo kwambiri soti ndede ayiti ipira ndakufuna kusewera game yokhala ngati akuzamuyikira kumbuyo kenako nkuzayima kuti yayi komabe Hrdc akuti